Rudal Vengeance Iran terbang bersamaan di atas langit Israel sebelum menghantam keras. Bahkan media rezim Israel melaporkan pengaktifan alarm kematian akibat lonjakan terbaru rudal balasan Iran. Mengutip Tasnim pada 9 Maret, hal ini dikonfirmasi oleh sumber-sumber berbahasa Ibrani pada Senin 9 Maret 2026 waktu setempat. Lebih tepatnya, dilaporkan bahwa Iran kembali meluncurkan gelombang serangan rudal balasan yang menyasar posisi Israel di wilayah pendudukan, termasuk Tel Aviv dan kawasan Gurun Negev sebagai respon terhadap agresi yang masih berlangsung. Sumber-sumber berbahasa Ibrani membenarkan adanya serangan rudal Iran terbaru yang diarahkan ke sejumlah target Israel di berbagai wilayah tersebut. Media Israel juga melaporkan sirine peringatan berbunyi di sejumlah wilayah setelah gelombang rudal itu diluncurkan, disertai ledakan kuat yang terdengar di Tel Aviv dan Ashdod. Sementara itu, laporan dari sumber berbahasa Arab menyebutkan sirine peringatan turut diaktifkan di Amman, ibu kota Yordania. Secara terpisah, gelombang ke-29 operasi Janji Sejati 4 juga dilaporkan telah dimulai dengan menggunakan rudal generasi canggih milik Angkatan Udara Korps Garda Revolusi Islam Iran atau IRGC. Dalam pernyataannya, IRGC menyebutkan bahwa rudal generasi baru tersebut diluncurkan untuk menyerang sejumlah target termasuk Tel Aviv, kawasan Gurun Negev, serta pangkalan udara milik Amerika Serikat di wilayah tersebut. Ya Allah, ya Allah. يا ابوي وصلنا الضل. Okay, guys, we gotta get off the roof. These are coming down right next to us here. They're coming down. One just about. We gotta go inside. Tribun X sekarang menghadirkan lokal menjadi Indonesia. Oh iya. Ini malah. נפילות אחי, נפילות של החיים בנבטים. נפילות בנבטים אחי. נפילות קשות בנבטים, שומע? וואו, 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 וואו. וואו! הכל נופל לנבטים, אני אומר לך מתקפה אחת אחת. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.